Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Citini phai hini arni phuloni ahi thialong isia kulat kibi atum aphan angthek katar lipon phuloni ahi thialong kulat kibi pon abang phubang phiatum aphan trading license doma avemapu kelang tarli pedoponsi penang anadim akulat alongki trading license kawi pensi ke ong tahai sitami labang so kelang tarli batum aphan pherang ke atum karjupon ji aphan bor ipon ulu Sitami thang alam thinangge pachini donde det ajo humko anakulat atum sitami trading license kaviluni labange pherangge atum sitami tangthek un e alam thi dokoklu phuloni ben oroning tikathar Karbianglong news Phulonia long hithia hemki kimponji aphan long e ki sompon Choklem chodamatum aphan joy ke jogwan kipi pon mati kera pondolo pulotangti ningkang samdu Chitini phai hini arni ada por phai kresi apor malom phuloni constituency ke parlo phuloni ahi thialong room kre hini ahem mate chojor cholang ahem ki kimji aphan phuloni MSC kangbura kiling lapen Haragat MLA Dorsing ronghang atumpen long e ke sompon Phuloni ahi thi ke dopon penang aningkan dolo ningkan thongke bagdopo bonta kaching thor ana thekpon longle bonta pining aningkan pen MSC la pen MLA atum chelang simate sarkar pen kerapon phuloni alongta paching thorlo nangpu kema thapen long e sompon Lapen MLA Dorsing ronghang kaningje ponthuge phuloni center ahi thi anso se ke paching thor ponje aphan mang ponthupo lapen claim ponthupo puta ningje pon phuloni pen oro ningti kathar Karbianglong news Karbianglong Thomas Council pensi sil tumpini rak phuloni center town da phuloni along market complex si 50 lakh market complex room terhini doi so along ipini sompono si teklo joni on hamang bo bakso hem patang pen center koloni labangso town committee panabang tu hen awar po tapente town and country planning pen on scheme kedeng poni bola si jin pen tunda sen kolonia bozar tame Dompai tur poni apan bang tu bonpo tapente weekly market labang tu ahem tame non teklo jon bar per kilo puta dak Pai hum kep la hum kri ni ba ahem nang let di weekly market la non long let hok mom adim sin tu weekly market ban tik lo nala abarim a weekly market ba ke C2C puthor ta me long le pa pengi anti si si engkan si kan engkan niang bo kolonia bozar se tame tum misen pen lang mejot pen la bang so alira cham pon pen hi borba ke klem tum phan bang bangso pajir pani kemcisi Towar kahe no parpik ajok borjan wo phongrong pi arada tum towar kapang thira sai ke claim Lakhain kor phonilip MSC constituency angkang borjan polling station ke parlo pungadong borjan lapen togolangso atowar mati gulaghat pen degrom athoi wo mulangso anka chehelat atowar non puanta kememedet ajok hawar arada tum kedam kewang atum kisung kiduk amekri chepaklo kangrenti Lapen mentuar ni si towar kimi ke theklong ringti poma pusi aphong ta non ki dobom parivartan sarkar aphansi cholang dinglo kedamtang aningkan sen graveling atowar nanglelo bonta ebeng an nangle chot amat borjan tokolang so anki nangbeng pet athi aphong election ahuta borjan PS penhenlo BJP ke haidunwer adim loputa borjan aratatum ningjepon Bon dalahai aki songka chechak un epen borjan wo phongrong pi arat thor pak pen anutin ku no pak ot kraisi towar kapang thir asai choche jonje pen narlo sini bap ke pan asai klemponlo sitame arni wangka che helaji hospital ke damji hithi kulat pen chenglok osomar atum school ke dam ke wang ajo phirlo anta laso atowar henlo lasi Karbianglong Autonomous Council kachari ake hayatuma phan lapen nilip MSC Pobitro rong pi aphan mesen prabjen pen labang so atowar nanglang ra puthot ot pon thuason te mesenji pusi bo phongrong pi amekar remesor rong hangpenta choning ripon lan chotakali tokolang so an kapali rokji adim lake minute kep anta nangne bonta non ki ঘন্টা ইসি আন্দা কেলে উঞ্জি আফান কামা থাকি সুং আসন লোপুতা চেথানপন
Rasanya lo ni tum ladak borjan lapen tukolang so murtunian kedam ni kesiksa. Laso thak tuwar he no si ni tum tini la borjan bopong pia mekar doan ni tum thutpak pen sila tuwar ke or pen to kepat. Lapen sorkar long hitame sorkar mda nang pilo he nang pi sitame la election na prang la borjan an pungdong adak abang nang palum ko. Oh. La si election dia si nang klaim bo pulo non punda nang klaim sudah lo. Tapi labang so kopi apias lo dake puri ke. Dake borjan PS. Tapi nang lagi kipurun thui bang kopi lo labang so sokar mate la towar nang paselam thui fansi nang ni purun thui ma mate himthang si selang ni pusi tuko. Lalu ni tum hoi kacuneng ri ba to bar bang ni tum sung pit hangya. Kisuk un e sop angton la so to bar lo kedam nai. Angke non sonar ri gejang yo. Gari ka ching thang ajat gari ta dam elo bai na ta down e. Kang bai ponang nang selo. Labang sung. Kirby Students and Youth Council Bukajan Regional Committee atumpen hanjang lang so ahawar along school ahumtin kahumridam. Chitiri phaikini arni KSYC atumpen school kahumridam asai ke dengpon lagi education EM Richard tok bipen hamphanga song atum aphan kapin khatpon loki charlie ahin kapaprang dun thekji aphan awareness campaign to promote quality education pu athepi enponsis high school tin humriponlo. Kechengsi hanjang lang so ahawar along kedo Balijan DCLP School hanjang lang so English LP School Sarihajan LP School Penchenglok Penangan School ahem humri ponlo bangso ka humri dam phubong timung mei phu KSYC Bukajan Regional Council ke japon along kacherabdun Rup Singh Tokbi CEC Klembang phu Trison Lekthia tum cherap chetodun si mesen pen pachun pon lapen kewang jilang arni anta school ten humri pon thuji pusi KSYC Bukajan Regional Council mei phu pen pachini pon Bukajan Pensar Kurube, Karbi Anglong News. Aku mati cara main ya.